In aprezan ler pour nou bann nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek laboks. Kot la i annan bon nouvel sorti Mozanbik dan sanpyona Lafrik pour bann zonm ek fanm. Ariana Meme in ranport son premye konba enternasyonal. Ariana ki lager dan kategori 70 kilo ti ranport son premye konba sa sanpyona pour bann fanm kont en bokser sorti Eswatini ki avan ti koni konman Swaziland. Sa i fer ki Ariana i non selman vin premye fanm Seselwa pour partisip dan en konpetisyon laboks enternasyonal, me i osi ranport son premye konba. Akote Ariana, i osi annan kat lezot bokser zonm ki pe partisip dan sa sanpyona Lafrik e zot pe ganny akonpannyen par lantrener Jerry Legras ek Rival Payet. Dan foutbol, sa federasyon in donn son reaksyon lo lensidan kot lekip Gineen Inter Littoral pa ti prezan pour zot match premye leg Lakoup Konfederasyon CAF kont Saint Michel Maurice Sanmdi. Sa lekip Gineen ti anrezistre selman 10 zwer pour sa match, en keksoz ki lalwa CAF ek FIFA i permet, me zot pa'n zanmen ariv Maurice. Antretan, demars i kontinyen pour ki Saint Michel i ganny rann zot bann depans ki zot in fer pour sa match home. Prosen oponan sa lekip baze Anse aux Pins i DC Motema Mapembe sorti Congo, e zot ekspekte zwe zot premye match pandan premye semenn mwan Oktob. Parey ou konnen, Saint Michel ti pe al zwe avek lekip Inter Littoral Academy, sorti Equatorial Guinée. E nou, nou ti'n sedwir lefe ki nou ti pe zwe, Saint Michel ti pe zwe son match domisil avan. E ti pou zwe Maurice, parey labitid, pour le moman. E nou ti'n set nou dat pour zwe le 9, vandredi le 9. Rezon prensipal se akoz avyon osi, mannyer i ete Air Seychelles, i vwayaz Maurice merkredi, vandredi. Alor nou ti met pour le 9. E nou ti'n demann ek lekip sorti Guinée kan zot pou arive, zot ti'n dir nou zot pou arive pour zot vin zwe sa match. E CAF ti'n fini set pour dir match pou zwe 5 er apremidi le 9. Me apre, Equatorial Guinée in dir nou pour dir zot pa pou arive, zot pou ariv Sanmdi. Sanmdi in sanze, in ariv Dimans. E finalman, mwan mon'n ekrir CAF pour mwan dir zot mannyer nou sitiasyon i ete. Lefet ki nou pe zwe nou match domisil an deor pei, alor i enportan ki nou match i ganny zwe aler. E apre mon'n enform komiser. E komiser nou'n kit an kontak, e finalman komiser in pran match an men, e Guinée pa'n zanmen arive son vandredi, e nou, nou dimoun in ale, in al airport Maurice, in al zwenn zot, zot pa'n vini son lannmen, son vandredi, zot ti sipoze ariv Zedi, son vandredi, ler in fer pre-match meeting, zot pa'n vini, nou'n raporte ki zot pa'n vini, komiser in fer CAF konnen. E finalman, sa ka in ganny met devan komisyon organizasyon CAF, e nou'n ganny larepons ki Guinée in ganny sorti dan konpetisyon, lefet ki zot pa'n turn up, e alor Saint Michel i kalifye pour dezyenm round. Normalman, letan en lekip i deklar forfe pour en rezon, en lot, akoz in angaze, i pou ganny sanksyonnen avek CAF, definitivman. E apre, tou sa bann reanboursman, bann depans, definitivman, nou konman federasyon, parski normalman, nou ki finans sa bann depans. E nou, nou bezwen claim avek sa lekip, ek sa federasyon laba, pour zot reanbours Saint Michel sa larzan. Alor, se sa lafason ki nou pou fer, se reekrir zot pour demann zot pour ranbours nou sa larzan. Lo kote volleyball, sa federasyon pou organiz en mini league beach volleyball. Sa konpetisyon i ekspekte konmanse sa wikenn. Bi se pour kapab fer en seleksyon pour Zwe de Zil ki pou fer Madagaskar lannen prosenn. Pour nou pa les dormi en pe, epi nou'n deside pour nou kapab fer en mini league beach volleyball. Nou pou fer li over de weekend ki nou pou fer an Septanm. So, nou pou fer li kot Beach Arena, Roche Caiman, pour nou kapab annan osi, kapab fer en seleksyon, parey ou konnen pour dir beach volleyball osi i dan Zwe de Zil, en disiplin ki pou dan Zwe de Zil. So nou le en pti pe plis lanfaz pour nou kapab fer en seleksyon en pti pe plis lo kote madanm avek fiy, avek garson. So nou pe demann bann partisipan pour zot kapab anrezistre la avek Derrick, biro, pour nou kapab konmanse, pour nou kapab konnen ki format nou pou zwe e ki mannyer lafason ki nou pou fer, kantite tim ki nou pou annan. Kan eski zot pe mazin konmans sa konpetisyon? Sa konpetisyon nou pe fer li an Septanm. Presizeman nou ti pou annan konmans le 17, wikenn le 17, e nou pou fer li dan de wikenn. Me selman parey nou pe dir, si i annan posibilite, si ou pa zwe Sanmdi, i pran Sanmdi, pran Dimans. I pa vedir ou pou zwe match pour tou le de zour, me selman i pou sa osi, parey mon pe dir, tou depan lo kantite tim ki pou anrezistre pour sa konpetisyon. Participation fee i 200 roupi par tim e de zwer par lekip. Kan ki Federasyon Volleyball pou vreman lans son bann konpetisyon? Parey ou konnen, 2021, ler nou ti zwenn dan extraordinary meeting, nou ti pran en desizyon ki nou sezon i pou vin, parey nou dir, en pe parey sezon Lerop. So nou sezon 2021-22 in fini li. So sezon 22-23 ki sipoze konmanse. Me selman avek preparasyon ki nou bezwen osi annan national team e tou sa, nou anvi konmans en pti pe pli boner ki nou ti ekspekte. So se pour sa rezon nou pe fer sa Septanm. Me selman i tou depan ki lo kote Palais des Sports availability, nou bezwen rod bann opsyon osi si i pe tro tarde, me selman nou ti'n dir Oktob, i sa ki nou target ki nou ti pou fer li pour nou kapab konmanse. E sa federasyon i osi a la resers lantrener pour son bann seleksyon nasyonal. Lenvitasyon i pour okenn dimoun ki zwenn bann kriter etabli par sa federasyon pour fer laplikasyon. Ler en konpetisyon i la, oubyen pour national team, i toultan kot nou advert pour head coach. Pour tou disiplin sa, I mean, tou kategori, that is madanm, fiy, garson, e osi parey nou dir, beach volleyball in antre la. So beach volleyball i en konponan dan itself. So pour tou le trwa nou pe fer advert ki nou pe mete. So si okenn bann kriter ki nou pou annan, nou met li lo Nation, nou pe met li lo televizyon, e osi lo kote, si zot bezwen bann kriter, nou annan bann kriter, zot kapab pas biro pour zot pran bann form, pour zot fer zot aplikasyon. E nou pe konmans fer nou preparasyon pour Zwe de Zil. Nou pe fer en seleksyon, nou pe fer li tar, petet dimoun i ava dir pour dir ki en pti pe tar, e COVID i en pe tar, wi. COVID ki'n met nou retar, e nou pa kapab call up team, zwer, si napa konpetisyon. E this is why akoz i pe ganny fer now. So premye step i call in a coach pour nou kapab fer en seleksyon par sa coach ki pou fer son seleksyon. E letan nou pe koz lantrener la, eski nou pe koz Seselwa oubyen etranze oubyen toulede i kapab apply? Pour le moman nou target i Seselwa ki pe apply, me selman i pa pe anpese ki etranze i fer li, me mon mazinen nou as en federasyon nou a donn priyorite pour nou donn nou Seselwa. Parey nou dir, head coach i ganny swazir par federasyon, apre nou annan coach commission ki ganny swazir pour nou kapab soumet avek federasyon pour fer en approval final. Me selman bann asistan coach i ganny swazir par bann head coach. Zot lantouraz ki pou travay ek zot, sa i ganny swazir par head coach itself with the blessing of federasyon. Nou vwar basketball aprezan, bann aksyon i repran demen, 5 er edmi lo Victoria Gym, pou annan match zonm dezyenm divizyon enteresan ant Anse Etoile ek Cascade Bullets. Se la osi ki Nouvel Sports i terminen pour ozordi. Mersi pour swiv.